Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya, dan kali ini kita sudah ada sebuah laptop Asus X454W ya. X454W. Nah, di sini laptopnya lumayan lemot karena RAM-nya baru 2 GB dan prosesornya AMD E1. Nah, untuk itu di sini saya akan berbagi cara untuk upgrade RAM-nya ya. Nah, di sini saya sudah buka DX Diag-nya. Jadi RAM-nya baru terinstall 2 GB atau 2048 MB RAM ya. Jadi untuk mengakomodir software saat ini atau Windows 10, RAM 2 GB itu terlalu mepet ya. Jadi untuk bisa lebih cepat kita tingkatkan lagi menjadi 4 GB. Untuk itu kita akan tambah RAM-nya menjadi 4 GB. Jadi yang ditambahkan adalah 2 GB ya. Jadi untuk upgrade RAM pun itu tidak sembarangan upgrade. Dari tipenya atau macam RAM-nya itu berbeda-beda ya. Untuk itu harus disesuaikan dengan spek yang ada di laptopnya. Kita pun nggak boleh serakah ya, dalam artian wah ini biar RAM-nya kenceng, ini laptop saya kasih RAM 16 GB aja sekalian, wong saya punya duit kok gitu. Nah, belum tentu itu prosesornya support. Nah, jadi kalau teman-teman mau upgrade RAM itu bisa baca dulu spesifikasi laptopnya. Dia ada keterangan biasanya maksimal RAM berapa. Itu juga bisa dilihat dari spek prosesornya. Nah, kalian cari di Google prosesor misalnya Celeron atau AMD A1 spesifikasinya seperti apa. Nanti dia di sana muncul keterangan maksimal RAM yang bisa digunakan berapa. Jadi tidak sembarangan ya. Nah, di sini karena kita sudah tahu RAM-nya baru 2 GB dan ternyata masih kurang kenceng, kita tambah ya 2 GB aja lah, nggak usah muluk-muluk. Nah, bagaimana caranya? Kita buka saja laptopnya ya, kita matikan dulu. Namun bagi teman-teman yang belum subscribe, silahkan subscribe dahulu ya, biar saya juga makin semangat lagi dalam membuat konten tutorial service laptopnya. Dan nyalakan juga lonceng notifikasinya biar tidak ketinggalan video terbaru dari saya. Nah, ini sedang shutdown ya, kita tunggu sampai laptopnya benar-benar mati. Oke. Baik. Nah, enaknya di laptop ini, di laptop Asus X454W itu RAM-nya itu tinggal membuka tutup yang ada di sini saja. Itu langsung saja akan saya buka. Oke. Kita buka ya, caranya seperti ini. Nah, di sini ini adalah soket RAM-nya ya. Jadi di sini tidak ada keterangannya, RAM-nya itu tipe apa. Hanya saja untuk Asus yang tipe-tipe ini dia menggunakan RAM DDR3 PC3L atau yang low voltage ya. Nah, untuk itu kita harus memasangnya RAM yang DDR3 PC3L. Contohnya seperti ini. Nah, oke. Ini adalah RAM Samsung 2 GB PC3L ya. Nah, gimana cara memasangnya? Karena ini yang satunya, yang 2 GB itu ternyata onboardnya. Nah, masangnya cukup gampang, disesuaikan saja di lubang ini.
sesuaikan dengan yang sini, tinggal dimasukkan seperti ini. Oh, kelihatan ya, sebentar. Oke, tinggal dimasukkan seperti ini. Nah, tinggal ditekan ke bawah. Nah, sampai terkunci seperti itu. Selanjutnya kita tutup kembali. Dan langkah selanjutnya adalah mengeceknya apakah sudah sudah terinstall atau terdeteksi atau belum. Oke, baik, langsung saja kita coba ya. Kita coba untuk menyalakannya. Kita nanti cek sudah terdeteksi atau belum. Oke, kita nyalakan. Kita tunggu. Baik, ini sudah masuk. Kita tinggal cek saja untuk RAM-nya. Kita masuk ke DX Diag, atau kita bisa menggunakan cara yang lain. Nah, di sini menggunakan Explorer ya, kita klik kanan di disk PC. Klik kanan di disk PC, lalu pilih Properties. Nah, di sini sudah muncul ya, untuk RAM-nya adalah 4 GB. Nah, seperti itu. Nah, kita lihat yang di DX Diag. Dan yang di DX Diag pun sudah 4098 MB RAM ya. Nah, jadi seperti itu caranya untuk upgrade RAM laptop Asus X454W. Caranya seperti itu, mudah sekali. Namun kalau teman-teman tidak tahu, nanti salah beli RAM-nya. Belinya yang DDR3 PC3. Nah, sedangkan RAM ini menggunakan tipe DDR3 PC3L. Nah, akhirnya saya cukupkan video ini sampai di sini. Terima kasih telah menonton. Semoga bermanfaat. Sampai jumpa di video saya selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.